Oh nom de Dieu, c'est la guerre. C'est la guerre, ça recommence. Tiens, je te baise moi. Et non, il y a 1 milliard de zombies à nouveau. Le chopper est là, le chargeur. Attends. Allez Homer. Allez. Alléluia, mourir pour toujours. Et je vais mourir derrière par une pute. Au secours, au secours. J'ai fait les tricks. Et je suis mort. J'ai fait... non, en fait non, c'est la grosse merde que j'ai fait. C'est la grosse merde. Oh putain, je vais faire trop les tricks en sautant pour accélérer quoi. Oh non. Merde. Et son Coria c'est Smoker hein. En fait j'étais en train de recharger pendant qu'il m'attrapait. Non, en fait tu peux dire simplement que t'es un peu nul quoi. Oh là, attends, depuis tout à l'heure c'est moi qui tue les spéciaux. Le Hunter là qui me saute dessus, je le tue pendant son saut. On est un peu... Oh, my katana. Non, arrête, t'as un katana, merde. Oh merde. Eh bah alors, respecte l'autorité. Mais non. Oh non. Oh non, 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 non. Mais putain, mais non. Goodbye, my lover. Goodbye. Mais non, mais non, mais Voilà. non. Mais... Alors, c'est qui qui se fait attraper? J'aime les tanks, moi. Ah non, je les déteste, nom de Dieu, ils sont tellement chiants. Du moment qu'elle a pas deux en même temps. Du moment où tu mets un bot en sacrifice, bien évidemment. Hein. Non, du moment que c'est toi. Oh putain, mais pourquoi c'est toujours moi qui me fait mal mener quoi? Parce que c'est toi qui avance en premier. Laisse faire le professionnel. Vas-y, avance. Laisse faire le maître. Je vais faire le maître. Ah, de l'eau bénite à la Castlevania, oui. Ça c'est bien ça. Ça c'est bien. Le Spirito Santos. Ah oui. Ah bah non, il était caché. Bah alors le professionnel. Bah alors le J'ai fait la professionnel. part. J'ai fait la part. C'était fait exprès, c'était calculé. Ouh là là, du steak haché. Qui veut du haché? Qui veut du oui. steak haché? Oh, jouissance. Faut pas jouir hein, mon garçon. Hein. Alors, mitrailleuse plus balle explosif. Merde. Plus moi qui me fais écraser. Il y a trop de spéciaux. Non. Voilà. Non. Et oui. Non, je vis. Oui, je dois te sauver mon garçon. Adrénaline. Ah oui, bonne idée. Mais putain, mais il y en a combien là? Oh. Je crois que c'est limité tant qu'on n'a pas avancé. Tant qu'on n'est pas à l'abri. Je suis jaune là, putain c'est pas bon hein. Toi t'es rouge hein. Non. Ah non, putain, mais... Putain, sous adrénaline, je l'entends pas. Il y a trop de zombies. Aidez-moi. Je sais pas, il y a trop de bordel quoi. Je suis derrière toi. Ah t'es derrière moi, t'es où? Ah oui merde. Je sais, cette espèce d'idiot. Mais il y a trop de zombies, au secours. Il y en a déjà un mort quoi. Non mais ouf. Oh. N'importe quoi cet endroit. Oh, il flotte. Pourquoi d'un coup il y a la pluie là? C'est la fin du monde là. Voilà, ça fait trop peur. Oh, c'est trop spooky. C'est trop spooky. C'est comme s'il y avait... Oh, ça fait trop peur. C'est spooky à fond. Hein. Ah, faut avancer hein. Faut avancer, allez. Oui, j'ai pas le temps de me reposer. Hein. Alors, Prenez des munitions. Oh putain, mais moi je prends la calache moi. ça fait trop peur, je comprends rien, je tape dans le bide. Je tape dans le bide, qu'est-ce qui se passe? What? J'arrive, pourquoi oui tu fonces sur moi? Ok, ouais, ça s'est calmé d'un coup. Non. Non, tape-le le bot. Mais bon, c'est bon, depuis... Putain, quand t'as fait la map des montagnes d'Arclay, les bots ils faisaient de la merde, faut pas faire de la merde ici. Hein. On monte. Skill shot, headshot, skill shot. Oh non, je l'entends, la musique du désespoir. La musique du désespoir au ralenti. Il est sur le côté. Avec un bon hunter là. Oh, il est là. Oh, c'est ce qu'il Il est là.
Non, mais t'es pas sérieux. Ah oui, quand même. Voilà, les lance-grenades ça le tue. N'oublie pas que l'hélicoptère qui va se poser va être hyper loin, quoi, parce que je tolère pas quoi, à Ça bouger. changera aussi. Mais tu restes en haut, hein. Bon attends, non mais j'étais parti reprendre ma mitraillette moi. Derrière les munitions, c'est où? Y'en a pas ici hein. Et c'est où alors? Moi j'ai pas ce qu'il y a. Attends, je vais faire l'exploration dans la baraque. Eh! Oula, c'est quoi ça? Je vois des choses bizarres, je vois des gens qui sont morts à son main. Quoi? Je vois des gens qui sont morts. Ouf! Ouf! Ouf, secours! Oh non, c'est la fin de moi. C'est fini pour moi. Je vais mourir. Ah non, c'est bon. Oh non, mais non, il était désinfecté! Mais en fait, je sais pas où sont les munitions par contre. Hein. Bon en fait là je suis en train de les attirer tous les infectés avec une bille là. Merci. Bah, cherche les munitions pour moi en attendant. Hein. Je suis persuadé qu'ils sont dehors. Hein. Je sais pas pourquoi. Non. Non, reviens sur le toit. Ah merde! J'ai trouvé les munitions, hein! Tiens, ah l'infecté il me tue trop vite. Ah, je le vois! Et tire-le. Ah t'as plus de balle. Non, j'ai plus de balles là. Il y a le tank en plus. Je te jure, j'ai plus de munitions pour le tenir, hein. Oh non, t'as. Non! Putain, je vois rien. Ah, t'es dans le vide là! Prends ton katana! Mais je vais claquer, moi je vais canner moi. Mais je les tape derrière! Mais merde! Oh, faut que je me soigne moi. Ça y est, toi, je fais le mur! Je fais le mur! Tout le monde qui est à terre! Ah non, il est pas mort, il y en a un autre! Ouf! Non, mais je vais mourir! Je comprends rien! Ouf! Oh, je vais mourir! Oh, mais putain, me fout polo, hein! Il est mort. L'hélico, je l'entends. L'hélico, c'est où? Quoi? L'hélico, non, mais non, pourquoi? Cover moi. Mais ouais, cover, que les bots et cover surtout. Mais non, j'allais dire, t'as le pistolet? Ah oui. Ah, faut descendre! Oh non. Non, c'est de pire en pire. Non, bah saute, tu sautes. Bon. C'est le sacrifice qui mène au triomphe. Ah, non, je dois survivre. On a bien de l'humanité. Ah oui, c'est bon. Bon, les bots. Ah, faut attendre les autres abrutis. On les entend pas. Voilà, c'est bon. Au revoir les amis. Ouf, je tiens pas à mourir, hein. Et il y avait le tank là sur le balcon. Ouf.